The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaram ni 20, kum 2023 Nilaini a nih a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai. Sepoy Serto Thangthang Kom-a ruong chu zani khan a piengna Litan-a, Litan Kom khuoa vui a lo ni ta. DNLA designated camp-a buoina suoka DNLA mi le sa mi pakhat kap hlumtu police hai chu hremna pe dingin DNA chun Assam sawrkar a phut. NEHU Shillong campus-a buoina suoka inchuk lai mi pali inhliem an tuok. Union Cabinet chun Women Reservation Bill chu a lo pawm fel ta. Russia-in Ukraine a run tawpsan ta dinga ngen dingin G7 chun China a ngen. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Manipur tharum thawna le inzawmin Congress chun Prime Minister Narendra Modi chu nasa takin a sawisel nawk ta. A bik taka Parliament inthungna nei a ni mek lai hin Congress ṭhuoitu Jairam Ramesh chun Prime Minister Narendra Modi hi nasa takin a sawisel a nih. Jairam Ramesh chun tulai hnaia Manipur-a India sipai pakhat ṭhuoi hmang le that a ni chungchanga indonna a siem a. Sipaihai rinum tuorna bek hi Prime Minister hin a ngaiven naw ding am a ni tiin indonna a siem a. Manipur rama tuta ang lawma inṭhena nasa hi a la tlung ngai naw thu hrilin, Manipur-a intheidana chi thei a um chun state inrelbawlna iengkim a chawk buoi ta niin a hril a nih. Liem ta Thlaram ni 16 khan India sipai Serto Thangthang Kom chu a chengna Imphal West Tarung hmuna inthawktu ti hriet chieng lohaiin an ina inthawkin an ṭhuoi suok a. Thil tlung lai mita hmutu um sun a naupa kum 10 mi chun a pa Serto Kom chu hmai tuomhaiin pistol le an chuk de a, ina inthawk an ṭhuoi suok thu le motor vara an phur hmang niin a hril a nih. A zing Thlaram ni 17 khan Serto Thangthang chu Imphal West Khuningthek khuoa a thisa a hmu zui nghal a nih. Sepoy Serto Thangthang Kom inthlana nuhnung tak chu zani Thawleni khan a piengna Chandel District Litan Kom khuoa hmang a lo ni ta. 302 Defence Security Corps Leimakhong hmuna thawk lai Serto Kom that a ni dan dit nawnain Manipur State sung hmun hran hrana buoina siem a ni pha a. A sunghai ṭhanga Kom Union Manipur ṭhuoituhaiin Manipur Chief Minister inhmupuia an thil ngithai sukpuitling dinga Chief Minister a lo intiem hnunga a ruong hi vui a nih. 37 Assam Rifles hai chun Serto Kom-a ruong inthlanain gun salute an pek a. Indian Army 57 Mountain Division Major General Sumit Kapthial, Assam Rifles 28 Sector Commander Brigadier Yuvder Singh Savan, Deputy Commander Colonel Th Jotin le Kakching District Police SP Th Bikramjit hai chu Serto ruong inthlana hun ser hin an ṭhang ve a nih. Sepoy Serto Thangthang Kom ṭhuoi hmang le that a ni dan tak sui chieng dingin Manipur State Sawrkar chun member pakhat ṭhangna Inquiry Commission a lo indin ta. Manipur-a dan lova pawisa inlak pekna le inzawma helpawla ṭhang ni dinga ringhla mi pakhat ṭhanga mi pangahai man an ni hnungin Manipur Police chun thu khau takin suoin sipai thum indik naw taka hmangsuoltuhai chunga hremna a nat thei ang lek a ni ding thu an hriettir. Thuneituhaiin an hril dana chun mana um mi pangahai hin mipui lai thawluina hmanga pawisa dawlin Police hai silai sie ṭhatna hmuna inthoka inhmang AK le INSAS rifles hai inchawi a nih. Pathiennia mana umhai lai hin kum 45 mi M Amam Singh hi Kangleipak Communist Party, KCP Neon Group cadre ni tuma training la lai mek nia hriet a ṭhang a nih. Hi pawl hi Unlawful Prevention Act hmanga phur a nih. Manipur Police hai chun hi hma khom khan an uniform hmang suol lo dingin inhriettirna an lo pek ta bawk a. Tuta an mi manhai insuo dingin Manipur Meitei pawl ṭhenkhat chun an nawr a, police laka lungawi lo Meitei ṭhenkhat chu vantlang thilhai sukse zawngin an che a. Darkar 48 sung bandh hai kovin an dodal a. Amiruokchu police thuneituhai chun dan le dun kengkawa ngawr taka an fepui ding thu an insuo a, an mi man panga laia ṭhang Singh hi voi ruk jail intang a lo ni ta bawk a nih. Churachandpur District sunga sahimna buka um IDP hai ta dingin, zani khan district thuneitu NGO le Bridge Ministry hai ṭhangtlangin skill training program an hawng. IDP haiin thiem thil hlu tak tak an nei a, sin zawngna kawnga an sawr ṭangkai ding le fak hmuna khawpa an hmang pha thei ding beiseina leiin skill training program buotsaia um hi Churachandpur DC Dharun Kumar-in a hawng. IDP hai kuoma fak le dawn ding sem dan ding chau ngaitu chu an thil tum tak a ni naw thu hrilin, Churachandpur Churachandpur DC chun IDP haiin sin an zawng huna an hmang ṭangkai thei ding thiem thil inentir khawm an thil tum laia poimaw tak a ni thu a hril a nih. Skill training program hawngna inkhawma hin District thuneitu tieng Pu Thangboi Gangte ADC chun thu a hril a. Bridge Ministry tieng Coordinator Jangminlun Mate in thu a hril ve a nih. Skill training program fe thlengin IDP haiin puon ṭhui an inchuk thei ta a, nun bul an ṭan nawkna dinga an ṭangkaipui hle dinga beisei a nih. Hmar Inpui General Headquarters hmalaknain Ritz Auditorium Muolhlum Rengkaia Thlaram ni 18 khan Hmar Inpui Tuiṭhaphai Region ṭhuoitu ding thlangna nei a nih. Inpui ṭhuoitu ding thlangna nei ding hin Tuiṭhaphai sunga Hmar khuohaia inthawk palai 82 bawr fe khawmin ballot paper hmangin an vote hlu tak an thlak. Kum 2023-a inthawka 2025 sunga Hmar Inpui Tuiṭhaphai Region ṭhuoitu dinga thlangtlinga umhai chu President dingin Pu Robert L Hmar Rengkai, Vice President dingin Tlangval Nathan Sanate Hmarveng, Secretary dingin Tlangval Sumrosiem Rengkai, Joint Secretary dingin Pu Ebenezer Sinate Sielmat, Finance Secretary dingin Pu Laropui Saikot, Treasurer dingin Pu James Kawl Saikot Chief hai an nih. Nagaland Dimasa hnam sunga pawl lien tak pakhat Dimasa Naiso Hotsam, DNH chun DNLA designated camp-a buoina suok leia police han DNLA mi le sa pakhat an kap hlum chu a kap hlumtu police chunga action la a man dingin Assam sawrkar an ngen. Dimasa helpawl Dimasa National Liberation Army, DNLA mi le sa Ali Dimasa tia hriet lar Biborjit Hafila chu liem ta Thlaram ni 15 Dima Hasao District Maibang Police Station huom sung Khasmaipur designated camp-a police team han an kap hlum a. DNLA mi le sa mi pathum Tinjon Dimasa, Sot Dimasa le Rainbow Dimasa hai khawm kap hliemin tuhin damdawi ina enkawl mek an nih. Mizoram Land Revenue and Settlement Minister Pu Lalruatkima chun sawrkar chun mipuihai awlsam le hmasawnna ding chi hran hran an duonghai chu a hlawtling nawk zuol theina dingin mipui thlawpna a poimaw thu a hril a. Zani Thawleni khan Land Revenue and Settlement Minister Pu Lalruatkima hin Revenue Department hnuoia tax chi hran hran online hmanga an pek theina ding landtax.mizoram.gov.in chu a hawng. Hawngna inkhawm Assembly Annex Building-a neia hin Minister chun sawrkarin mellung poimaw tak siemin mipuihai ta dinga awlsam lema tax pek theina ding an duong el hi hmasawnna ropui tak a ni thu hrilin a thawktuhai le buoipuituhai popo chunga lawmthu a hril a nih. Tax pekna online portal software hi MSEGS ICT Department siem niin land tax pekna le Zoram tax pekna hran ve vea siem a nih. HDFC Bank fe thlengin Bharat Bill Payment System, BBPS-a pawisa hi pek ning a ta, Google Pay hmang khawmin pek thei a nih. National Highway number 302 hrat lema siemna sin fepui a ni theina dingin Thorang bieltu MLA Pu Zodintluanga Ralte le West Tuipui bieltu MLA Pu Nihar Kanti Chakma han NHIDCL Executive Director an inhmupui. MLA pahnihai hin Lunglei, Lungsen, Tlabung lampui road siem meka sinthawtu le a enkaituhai kuoma voi tam tak hrat le ṭha lema sinthaw dingin an lo ngen ta hlak a. Nisienlakhawm tu chen hin mipuihan nitin fak le dawn mamaw dang dang laklutna thua harsatna an la tuok zing leiin hrat nawk zuola sinthawtuhai nawr dingin NHIDCL Executive Director Virendra Kumar Jakhar an ngen. NHIDCL Executive Director chun contractor inthlak le ruotui tam leia harsatna an tuok danhai lo hrilin hrat nawk zuolin hma lak an tum thu a hril a nih. Mizoram Deputy Chief Minister Pu Tawnluia chun Khawzawl District thar enkawl chu thil um nawa inthoka thil inumtir a ni leiin chona tam tak a um a, harsatna hran hran kara sungkuo tin dawmkang chu sawrkar thupui tak a ni thu a hril a. Tarik ni 18 khan DY Chief Minister Pu Tawnluia inrawinain Khawzawl District sunga sawrkar office hotuhai inkhawmna nei niin hi huna hin Pu Tawnluia chun Khawzawl sunga department-a lu tak Head of Office fe khawmhai chu Model Code of Conduct-in a khup hma hun tlawmte sunga hmalakna a tam thei ang tak nei a ni theina dingin an office kalhmanghai inhril tawn a, hmalak tharna dinghai inhrilhrietna huna dingin hi meeting hi hmang dinga fielin sawrkar chun a hmuna thawktuhai ngaidan le thurawn a ngai poimaw hle ti a hril sa bawk a nih. Uttar Pradesh khawpui Lucknow-a All India Sub Junior Under 17 Ranking Badminton Tournament inkhel zo ta a, Mizo rawlthar H Lalthazuala chun hrat tak nina champion a lak. Tata Trust hmalakna Pullela Gopichand Badminton Academy-a inchuk mek H Lalthazuala hi seeded number 6 niin tournament hi hmasunin a bul ṭan first round-a inthokin final round inkhel chen hin inkhel ṭitna nei lovin a zawnin straight set vawngin a hrat a nih. Semi-final-a Ghana Datu TT chu 21-11, 21-16-in a hne a. Final-a hin Pranav Ram N chu 21-16, 21-16-in a hne a nih. Meghalaya Trinamool Congress ṭhuoitu Mukul Sangma chun Meghalaya state sunga inruithei mana um zat le a phurtu le neituhai chunga ieng ang chiin am action lak a ni ding ti chieng taka suklang dingin thuneituhai a phut. Hi thu hi rorelna Assembly-a zani Thawleni khan hril langin inruithei mana um le a neitu le zawrtu mana umhai chunga action lak dan ding chieng taka mipui hriet dinga suklang a ni ngai naw chu a ngaimaw hle thu a hril sa bawk a nih. Sangma chun inruitheia sumdawngtu lien takhai man lovin a hleka zawra sumdawngtuhai man an ni hlak chu poi tiin inruitheia sumdawngtuhai ṭhangin inhnamhnawihai hrim hrim dan chi khat Narcotic Drugs and Psychotropic Substances hnuoia fet taka an chungthu rel ni hlak sien a nuom thu a hril bawk a nih. Sangma indonna chu donin Home Police Department cheltu le Deputy Chief Minister ni bawk Prestone Tynsong chun Meghalaya sunga inruithei chungchanga harsatna hi state sung chau ni lovin India ram national le puting international chena dingin harsatna a siem phak tiin a don a nih. Tynsong-in Assembly-a inhriettirna a siem dana chun Meghalaya-a inruithei le inzawma mana umhai chungthu rel dingin kha hma deu khan Prevention of Illicit Traffic in Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act hnuoia thurawn petu ding Advisory Board indin a lo ni ta. Advisory Board-in inruithei le inzawma manhai hrim hrim kum 2 chen lung ina khum dingin a recommend thei leiin awlsam rawnga inthla suok an ni ngai naw thu Tynsong chun Assembly an hriettir sa bawk a nih. North Eastern Hill University, NEHU Shillong campus-a liem ta Thawṭanni zan dar 10 vel khan intuol vuokna tlungin inchuk lai mi pali an hliem. Thudawng neina tarlang dan chun hi zan hin university-a inchuk lai hnam pahni chu different communities inkara insel buoina tlungin a hnungin kut chen an inthlak khum a. Hi zan hin inchuk lai ṭhenkhatin hostel 19-a um inchuk laihai inhuol khumin lunga indengna chen tlungin buoina hi a suok ṭan a nih. Buoina lei hin mimal thuomhnaw iemani zat suksiet niin hostel bul hnai laia mimal car parking hai khawm iemani zat a darthlalanghai lunga deng siet an nih. Mawkynroh Police Outpost-a duty hai buoina hmun tlung nghalin buoina hi chingfel thei niin buoina suokna san tak ruok chu chanchin buotsai chena hin hriet chieng a la ni nawh. Liem ta Thawṭanni zan khan Prime Minister Narendra Modi keihruoi Union Cabinet chun Lok Sabha le Assembly-a seat um zat 133 nuhmeihai ta dinga huol reserve a ni theina dingin Women Reservation Bill chu a lo pawm fel ta. Tuta Parliament Special Session fe meka Women Reservation Bill hi put lutin phar a ni el thei thu um chu thudik a ni chun Congress khawma ṭha tiin a thlawp ding thu puongin tuta Parliament Special Session fe meka Women Reservation Bill pass dingin Congress Working Committee chun a phut thu Congress ṭhuoitu Jairam Ramesh chun a hril. Congress ṭhuoitu hlun le Union Minister lo ni hlak P Chidambaram chun bill hi pawm a lo ni chun Congress keihruoi UPA sawrkar kut hnung a ni leiin lawm a um ding thu hrilin kum 2010 thla ṭau ni 9 khan UPA sawrkar chun Women Reservation Bill hi Rajya Sabha-a put lutin a lo pass ta kha a ni a. Kum 10 hnunga BJP sawrkarin a hung kei thar nawk chau a ni thu a hril bawk a nih. Women Reservation Bill hin Lok Sabha le State Assembly-a seat um zat hmun thuma ṭhea hmun khat a ni naw leh 133 nuhmeihai ta dinga huol reserve chu a thil tum tak a nih. Jammu and Kashmir Anantnag District sung Gerol ram forest-a Lashkar-e-Taiba le sipaihai inkapna chu Lashkar-e-Taiba commander Uzair Khan kap hlum a ni hnungin zani Thawleni khan inkapna hi rein a tawp thei chau. Ni 7 sung Lashkar-e-Taiba helpawl le India sipaihai inkapna hin sipai officer Colonel, Major, Police, DSP le sipai naran pakhat an rengin sipai paliin an hringna an chan a. Helpawl tieng Lashkar-e-Taiba commander ṭhangin mi pahni kap hlum an nih. Additional Director General of Police, ADGP, Vijay Kumar hril dan ruok chun helpawl tienghai mi pahni annawleh mi pathum vel kap hlum an ni a. Lashkar-e-Taiba commander Uzair Khan ruong chu inhlawm ni tain pakhat dang ruong hmu a ni ta a chu inhlawm a la ni naw a, pakhat dang ruong khawm a um sa vel thei tiin a hril a nih. Inkap sung hin helpawlhai umna chieng taka hriet tumin sipaihaiin helicopter le drone hai chen hmangin an inkulna an hriet hnungin bomb hmangin an suksiet a. Hi hnung hin helpawlhai hi an kap hlum thei chau a nih. Group of Seven, G7 chun zani Thawleni khan China kuoma ngenna siemin Russia-in Ukraine a run tawpsan dinga nawr dingin China an ngen. United Nations General Assembly nei chawlkar laka G7 rambung foreign minister hai inhmukhawmin China kuoma ngenna an siem el khela Russia-in Ukraine a run tawpsan dinga ngenna thusuok inṭawm joint statement an siem. An thusuoka chun iengkhawm phut nei lova Ukraine a run tawpsan nghal dinga Russia nawr dingin China an ngen a, Russia-in a tawpsanna ding a ni phawt chun kut rawl dingin China an ngen sa bawk. Group of Seven, G7 hin khawvel rambung hausa pasari hieng Canada, France, Italy, Germany, Japan, United Kingdom, United States hai indin niin member-a Europe rambung inzawmkhawm European Union hai khawm an ṭhang a nih. Kum 2023 sunga G20 presidency cheltu chu Japan a nih. Le, khanghai po kha vaituka chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai po po in rengin hun hmang inhawi.